Mae gwasanaeth Helpa Fi Stopio yn wasanaeth rhad ac am ddim gan y GIG sydd yn darparu cefnogaeth i chi rhoi'r gorau i ysmygu. Mae'r gwasanaeth yn darparu cefnogaeth unai dros y ffôn, neu wyneb yn wyneb, ar y we, neu mewn fferfyllfeydd lleol i helpu chi rhoi'r gorau i ysmygu yn y ffordd hawsa phosib. Gall tîm Helpa Fi Stopio ddarparu chi efo cefnogaeth i gynllunio cynllun i helpu chi rhoi'r gorau i'r ysmygu, gall yna gynnwys siarad am eich rhesymau i roi gorau i ysmygu, rhesymau pan bod chi eisiau rhoi gorau i ysmygu, a hefyd fyddan ni'n gallu helpu chi efo defnyddio therapi am newid nicotîn, fydd yn rhaid lot o gymorth i chi rhoi gorau i ysmygu. Mae'r gwasanaeth yn rwydd a ar gael i chi mewn pe bynnag ffordd y liciwch chi. Mae'r gwasanaeth yna i helpu chi i ddeall pam fod chi'n smocio yn y lle cyntaf, a wedyn fedrwn ni ddod fyny efo rhesymau i helpu chi i ysgoi smocio yn y dyfodol. Erbyn diwedd y 7 wythnos efo ni, mi fyddwch chi'n ddifwg a fyddwch chi'n iachach. Mae'r tîm yma i'ch helpu chi ar eich siwrna i fod yn ddifwg o'r cychwyn i'r diwedd. A byddwn ni reid y gallu i chi aros yn ddifwg am fywyd oes. O fewn 48 awr i chi rhoi'r gorau i ysmygu, fydd eich lefel o ocsigen wedi cynyddu. O fewn pythefnos i chi roi gorau i ysmygu, mi fydd eich ysgyfaint wedi agor, felly fyddwch chi'n anadlu llawer gwell, a fyddwch chi'n tastio'n well, a fyddwch chi'n aroglin well hefyd. Mae astudiaethau yn dangos, mae defnyddio Helpa Fi Stopio yn golygu bod chi 4 gwaith mwy debygol i roi gorau i ysmygu nag os ydych chi'n trio rhoi gorau i ysmygu ar eich ben eich hun. Os hoffech chi y siawns gorau i rhoi gorau i ysmygu, cysylltwch â Helpa Fi i Stopio.